365 aphi Bhogali Bihu puthot hem longthu nangkele. Diphu rongsopi asami Tanas Hero Honda Pleasure anong-e kelongdun pen Karbi Anglong aphan nongme kevang. East India Fashion Week along Karbi Anglong asami pindeng sumpot kepaklangdun. Kardom, News Time along pen neli Wilarbon Kropi. Non arjupon-ik tha birta angton pen. Ni 365 aphi kecho kejun abihu mate Bhogali Bihu puthot hem longthu nangle thulo. Bihu sonthom, lake Bohag Bihu, Kati Bihu lapen Magh Bihu. Bohag Bihu aphan Bhogali Bihu, Kati Bihu aphan Kongali Bihu, lapen Magh Bihu aphan Bhogali Bihu puta pu. Bihu sonthom angbong kecholong kejunlong abihu ke Bhogali Bihu henlo. Sang kimi ason ason ahim, noklang, sangpher, nimpo pen katalon abihu henlo. Kecho kejun abihu. Hidi sok kerot tang ajo sokpun akuntiri along riso ejang atum ok anchurap phuri aphi puthot adap sokpun akuntiri mate meji mekai pen arni aphan hirjume chohangpo. Bhogali Bihu ke kecho kejun abihu, lasi Karbi Anglong rongsopi Diphu ahithi along ta Arkoi 13 arni Bihu ahithi monit atum ok him, noklang, bara asang, joha asang lapen han parvo kenam tongso tongprong asonsi theklong. এই বহুত ধুনীয়া বজাৰ পাইছোঁ। এই মাছৰ দামবোৰ কেনেকুৱা? মাছৰ দাম ঠিকে আছে, যোৱা বছৰৰ নিচিনা ইমান এটা ডিফাৰেঞ্চ পোৱা নাই। হয়, লৈছেনে নাই? ল'ম বুলি আহিছোঁহে এতিয়া। বাকী মাংসৰ দামবোৰ? মাছৰ দামবোৰ ঠিকে আছে, অলপ দাম দৰ কৰি ল'ব লাগে আৰু। Karbi Anglong asami mate Diphu rongsopi amekar pherangke Kamrul Khan asopi Tanas Khan Arkoi 12 arni Assam government pen kipi Hero Honda Pleasure Scooty anong-e chepalongsi Karbi Anglong aphan anong pathe. Assam Higher Education pen 2017 aningkan apharman Higher Secondary asatlang angthek kemenei kadokave bang 1000 asami aphan Arkoi 12 arni Guwahati GMC Auditorium Hall along Hero Honda Pleasure Scooty anong-e pajirsi lo kethek abangphimar aphan anong pathe. Bangphi 1000 angbong Diphu Karbi Anglong asami Tanas Khan scooty anong-e kelongdun angbong inut abangphilo. Beti Bachao, Beti Padhao avarsai pen kipi laso anong-e Assam Chief Minister Sarbananda Sonowal arideng pensi laso anong-e pajirponlo. Sami Tanas 2017 Higher Secondary asatlang along Karbi Anglong angbong asatlang mate number kelong ke-ongnei asamilo. Alangli inut IAS kemang pen non Guwahati Sonapur along kedo Don Bosco University alongsi charlibom. Enhancement for me, you know, by the government that, you know, they supported me a lot by giving these things to, like, जैसे, मतलब, मोदी ने जैसे जो, मतलब, स्कीम निकाला है, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, तो उसके थ्रू, मतलब, हम लोगों को ये, उसके थ्रू, मतलब, ये स्कूटी मिला ना हम लोगों को। और, मतलब, अच्छा लगा कि इतना, मतलब, ऑनेस्टली जो मैंने पढ़ाई में डेडिकेट किया है, इतना हार्ड वर्क किया है, तो उसके लिए मुझे ये स्कूटी मिला। और first of all मैं अपने पापा को ज़्यादा thank you देना चाहूँगी, बिकॉज़ उन्होंने, मतलब, कम्प्लीटली मुझे सपोर्ट किया है। मतलब, in every case he supported me in, like, in everything, no? And in fact my mom also, not only my parents, all my relatives and everyone, but especially my father, because he was always there for me, you know. Like, sometimes I used to be, like, feel that, "आह, मुझसे ये नहीं होने वाला है अब," ऐसा। तो मेरा पापा पीछे से, मतलब, हमेशा मुझे, मतलब, मोटिवेट करता रहता है ना कि, लाइक, "नहीं, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है, तुम सकोगी, अच्छे से पढ़ो और मैं हमेशा तुम्हारे साथ हूँ।" तो इतना, मतलब, सब कुछ होने के बाद रिजल्ट अच्छा आया और डिस्ट्रिक्ट में भी मैं टॉपर हुई हूँ। I did not expect that, but God has given me and I am really very happy. Non malomso apor aphan dhin apharman birta mo ingtonpon-ik sinang. Have one bite of sweetness in your little and great celebration and occasion. Taste it today at Ashoka Sweets, the Soy Building, MG Road, Diphu Market. Atur Kimi Academy, Rukasen, Amlapatty, Diphu 782460. Affiliated to CBSE, New Delhi. Admission open, Montessori up to class 9. Issue of prospectus and admission form from 1st of December 2017. Facilities like boys and girls hostel, audio visual teaching aid with projector, smart class, Next Education India Private Limited, arts and dance classes, etc. Montessori classes will start from first week of January 2018. For admission details, please contact 03671273084 or 7896971592 or 8724068454 or 84720912883. Blossom Beauty Clinic and Training Center. Facilities available: list of haircut, hair treatment, hair oiling, henna, straightening, hair perming, full body spa, coloring, waxing, manicure and pedicure, party makeup, list of facial, signature facial, signature galvanic facial, signature Ayurveda facial, gold, pearl, diamond facial, fruits facial, cleanup, normal facial, and bleach. Blossom Beauty Clinic and Training Center, KST Road, near Atur Kimi Outlet, Diphu, Karbi Anglong. Banalata Chaudhary Deka, 9435539500. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Ni 365 aphi Bhogali Bihu puthot hem longthu nangkele. Diphu rongsopi asami Tanas Hero Honda Pleasure anong-e kelongdun pen Karbi Anglong aphan nongme kevang. East India Fashion Week along Karbi Anglong asami pindeng sumpot kepaklangdun. Kardom, News Time along pen neli Wilarbon Kropi. Non arjupon ik tha birta angton pen. Ni 365 aphi kecho kejun a-Bihu mate Bhogali Bihu puthot hem longthu nangle thulo. Bihu son thom, lake Bohag Bihu, Kati Bihu lapen Magh Bihu. Bohag Bihu aphan Bhogali Bihu, Kati Bihu aphan Kongali Bihu, lapen Magh Bihu aphan Bhogali Bihu puta pu. Bihu son thom angbong kecholong kejunlong a-Bihu ke Bhogali Bihu henlo. Sang kimi ason ason ahim, noklang, sangpher, nimpo pen katalon a-Bihu henlo. Kecho kejun a-Bihu. Hidi sok kerot tang ajo sok pon akuntiri along riso ejang atum ok anchorap phur aphi puthot adap sok pon akuntiri mate meji mekai pen arni aphan hirjume chohangpo. Bhogali Bihu ke kecho kejun a-Bihu, lasi Karbi Anglong rongsopi Diphu ahithi along ta Arkoi 13 arni Bihu ahithi monit atum ok him, noklang, bara sang, joha sang lapen han parvo kenam tongso tongprong asonsi theklong. এই বহুত ধুনীয়া বজাৰ পাইছোঁ। এই মাছৰ দামবোৰ কেনেকুৱা? মাছৰ দাম ঠিকে আছে, যোৱা বছৰৰ নিচিনা ইমান এটা ডিফাৰেঞ্চ পোৱা নাই। হয়, লৈছেনে নাই? ল'ম বুলি আহিছোঁহে এতিয়া। বাকী মাংসৰ দামবোৰ? মাছৰ দামবোৰ ঠিকে আছে। Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Rongmarjong Development Youth Committee pen Arkoi 13 arni Rongmarjong arong keseng arni talon pusi KAT News along birta nangli. Rongmarjong arta pining Arkoi 13 arni an ningkan 31 plengtanglo. Laso apharman Rongmarjong Development Youth Committee pen sai angdeng ateng adap lama kangthur, chikimo, langkeso kejun, kejui kepathu lapen rat amei pi haihui pado. RDYC ameiphu Bikram Tisso, kongchunbang Enjoy Tisso lapen Arya Sangho atum kepachun rong keseng arni katalon amei along KCS Diphu Manja Zone akongchunbang Boneswar Killing lapen rong aklengdun aklengsarpo atum chetongdun. Ningkan 31 sitame nelitum, ningkan isi ta nelitum pamis mepinlang, iri ponpepinlang. Bangso arong nelitum kachokim la along ke akehai Samsing Hanse HD minister kedo ahutsi nelitum aphan bangso alongle ahem bhiti nelitum aphan pek tekang. To neliphan, neli ning kehang kali sitame neliphan isi apun ne pine secretary pu neliphan arpu nangpi pen neli cherapdun chetodun pen non an neli labangso arong lapusi neli Rongmarjong amekar don pharo arat pen nelitum pusi klemrabom dambom, klembom chunbom, cherap chetobomsi dambomsi nelitum non anta lasonsi bangso arong paklar ponbom. Nelitum along dhorom kethom phli dhorom do sitame nelitum dhorom pu alam nelitum chipupe, dhormo alam chipupe pin pen nelitum ining isivet ingdin isivet nelitum klemrapet damrapet. Kedamtang aningkan pen pining an ingdeng 31 mahang athek katalon long lake ilitum aphu karlitang Mensing Tisso lapen ilitum aphu lo karlitang Samsing Hanse HD minister do ahut alanglitum chingvai chingsai pensi bangso alongle nangpek pen Lapen halabangso arni pensi Samsing Hanse methang masi Rongmarjong pule ir nang dak ke pu pensi pini an nelitum Rongmarjong pu amen chi-ir pensi nelitum halabangso arni pen sitame nangklembom dambom. Neli abangke ahok tema non hetlang sitame dak aphrang amaiphu alangli abang chethe thihek pen sangtet cho namjui aphi neli si puthot arpu dengpon-iklo. Lasi ansose ilitum dak rong kebi kethi aklim angphar do, alanglitum aphan toklang ahin ansose kapachingthur pon thekji aphan nelitum tikuk kepin pen aningkanvang ason athak, pini amei ason athak nelitum talon ponver. Ason athak si aphrang arni sitame ansose keklem pon kedam ponji aphan nelitum chebor-i ponji. Guwahati Taj Vivanta along kepado East India Fashion Week along Karbi Anglong Asami atum pindeng sumpot paklangdun. Karbi Anglong Asami atum Arkoi 11 arni Guwahati Taj Vivanta along kepado East India Fashion Week ahut pini pekok lapen vamkok apu pangdonbong pen Karbi apindeng sumpot paklangdun. Karbi Anglong pen The Golden Wings, Jalin Bangphi Ranju Milikpi, Sonali Teronpi lapen Maloti Kropi atum kasonse apindeng sumpot si laso Fashion Week along paklangdun. Karbi Asami mar atum ri-chot krai pen pindeng sumpot kepaklangdunsi fashion kangchap abangphu bangphi aphan ning parongpon. Birta abang ke lapu-an si kangton pon-iklo, like bom te Ka News Channel, dome thakme kurvangthu.